Drodzy moi przyjaciele, nauczyciele białoruscy, nastawnicy, bardzo się cieszę, że się spotykacie i nadal rozwijacie ocenianie kształtujące. Życzę Wam bardzo dobrych obrad na EduCampie. Ja niestety nie mogę przyjechać, bardzo żałuję, bo każda wizyta z Wami, kontakt jest dla mnie wielką przyjemnością, ale poprosiłam Agnieszkę Świeczkę, aby wygłosiła moją prezentację na temat magicznego wyboru. Teraz uważam, że wybór to jest bardzo ważna sprawa, dawanie wyboru uczniom, jak również to jest dawanie i uczenie uczniów wolności. Życzę Wam bardzo miłych obrad i dużo inspiracji. Tutaj jest dla Was kwiatek i tutaj jest aktywna Jacjenka i chciałam Wam jeszcze pokazać, że mamy Okniksa, który jest w Waszym języku przez Was przetłumaczony. Dziękuję Wam bardzo.